Gibusentayo ida! Awan ti ibatitayo uray maysa! Gibusantayo ti biagda! Wen, Pangulo! Ti napalabas, nalpasen ti panagaramidda manayon iti kangrunaan a ruangan iti lugarda a Sinamar. Kasta metten a nalpasen ti panagaladda iti aglawlaw. Binilin ni Manayon dagiti talkenna iti Sinamar a nasken latta nga agridamda ken agbantayda latta nga uray pay naaladanen ti Sinamar. Iti sabali a bangir, kayat ni Kulik-o nga adda mapan agispia idiay Sinamar tapno ammoenda ti mapaspasamak idiay ken takuatenda no asino ti taga-Sinamar a sigud a kaayan-ayat ni Gunday. Nagdisnudo ni Akliw nga isu lattan ti agispia, ta mas delikado no ad-aduda a mapan. Kabayatanna, nasabat ni Baket Dammay daytoy, ngem sabali ti nadlaw ti baket a tignayna, isu a sinurotna ni Akliw. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Saanak pay a rummuar ditoy naglemmengak. Saan a bale, ta ammokon ti nagturongan ni Akliw. Agturong idiay nagbeddengan. Ngem ania ngata ti aramidenna idiay nagbeddengan? Agispia ngata? Umakderka dita! Ha? Ay, nakitanakon ditoy paglemlemmengak. Ay. Baket Dammay? Ha? Ay, kua, Akliw. Apay a sursurotennak? Ay, ne, saanka a sursuroten, Akliw. Kinapudnona, mapanak koma idiay umak. Umam? Wen, ngem nakitaka a magmagna. Isu a naglemmengak. Ngamin, amangan no ibagam a sursurotenka. Ania? Agurayka. Sadino kadi ti papanam? Mapanka kadi aganup? Wen, mapanak aganup. Kasta aya? Ala, inkan, Baket Dammay. Ay, wen, innakon. Agturongak metten idiay umak. Adtoy ti tsaa, Pangulo. Umigupka pay, kabayatan a napudot. Agyamanak, Tata Kulidaw. Pangulo, kasano ti maangay a ramrambaktayo ta nalpasen ti panagaladtayo? Inton bigaten ti panagrambaktayo, Tata Kulidaw. Adda diay bakak a maysa. Idonarkon, Pangulo, ta maysa a maparte. Agyamanak, Tata Kulidaw. Ken uray dagiti kakadua, mangidonarda met iti tarakenda nga ayup, ta maparte inton bigat. Agyamanak ngarud no kasta, Tata Kulidaw. Inton bigat, maangayen ti ramrambaktayo. Nasken nga agrambaktayo, gapu ta nagballigitayo iti panagaladtayo, Pangulo. Wen, Gunday, nagturong ni Akliw idiay nagbeddengan, ket amangan no mapan agispia daydiay. Kasta? Ania ngata ti planplanuenda nga aramiden? Maammoakto met laeng dayta, Ina Dammay. Ay. Saan a mabalin nga agballigida no dakes man ti panggepda. Wen a, ta no dakes ti panggepda idiay Sinamar, sigurado adu manen ti matay. Saan a mabalin, Ina Dammay. Awan ti rumbeng a matay. Idi man Sinamar wenno Saguday. Ania ti matannawagak dita ayanko a turod? Adda meten alad a makitak. Agpaliwka naimbag, kakadua! Daruanda. Dagiti taga-Wanawan. Aglemmengak a naimbag. Narigaten. Amangan no madlawda ti kaaddak ditoy. Ay na, maay-ayatan toy apom a mangbuybuyag kenka. Bayat ti panangtukarmo iti kalalengmo, Uncle Bangsalan. Unay la ketdin ti apok aya, ta maay-ayatan iti panagkalalengko. Apok, buyaennak a, ta tukarek manen toy kalalengko. Ala, adda ita, agkatawa manen ti kaanakak. Ne, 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 ne. Apay, sangitka a sangit. Inubbaka laeng met. Ngem apay a dika met nagsardeng? Umayka, anakko. Umaykan, anak. Ubbaenkan. Kasta, anakko, ha? Dika agsangit. Ne. Simmardengen. Apay nga idi siak ti nangubba kenkuana, ket nagsangiten? Damagem dayta iti bagim, Kulig-o. Maikarika kadi nga amana? Inta idiay hardin, anak. Agpaanginta. Tunggal balikas ni Gunday, adda kaipapananna. Ngem saan a bale. Awan aniamanna. Ngem iti kanito a maumaak, talaga a diak malapdan ti imak a mangdangran kenkuana. Wen, Pangulo Kulig-o, dayta ti natakuatak. Naaladan gayamen ita ti sinamar. Naaladan? Ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Pangulo, amin a mabalin a pagserkan idiay sinamar, naaladan. Kasta ti natakuatak. Ania? Ken adda payen dakkel a ruanganda. Ania? Isu a saantayon a basta makastrek idiay sinamar gapu ta naaladanen. Dayta ti gapuna no apay a saanak a nakastrek idiay. Tapno agdamagak koma no asino ti kaayan-ayat idi ni Gunday. Kasta gayam. Sige, saan a parikut dayta. Nalaka laeng a rebbaen dagiti aladda. Rebbaentayo kadi, Pangulo? Wen, ngem saan pay nga ita. Isu a nasken nga agsaganatayo. Akliw. Pangulo! Nasken nga ituloytayo ti agsanay. Inaldaw ti panagsanaytayo tapno naballiginto ti iraraottayo. Wen, Pangulo! Oh, Uncle Bangsalan, saanka kadi a mabisin? Apay a dimo metten kotsen dayta kanem? Malidlidayak, Manayon, kaanakan. Ta apay? Gapu ta awan naitulongko iti balligiyo. Dika agsao iti kasta, Uncle Bangsalan. No apay ngamin a kastoy ti kasasaadko. Nagdakkelak a tao, ngem pilayak met. Adda itaka manen, Uncle Bangsalan. Nalabit a saan a dayta ti naikeddeng a trabaho, Uncle. No di ket ti mangaywan iti anakko. Wen, ta no awanka, awan ti katulonganmi ken ni Linaya a mangaywan iti anakko. Kaanakan. Malaksid, Uncle. Mangankan. Saankan nga agliday a kasta. Laglagipem a ragragsaktayo ita. Saan ket a liday. Wen, kaanakan. Sige, manganak. Ket dispensarem ti panaglidayko. Hustoka. Rumbeng nga agragsakak gapu ta nagballigikayo iti inaramidyo. Tuktukarem manen dayta kalalengmo, Uncle Bangsalan. Nalidayka kadi manen? Saan, kaanakan. Naragsakak. Wen a, rumbeng laeng a naragsakka, Uncle. Wen a. Ngamin, uray awan naitulongko kadakayo iti panagaladyo ditoy sinamar, ket adukayo a nagtitinnulong. Ket dita, Makitak ti panagraemda kenka a panguloda. Uncle. Ala, kaanakan. Ituloymo ti agbalin a nasayaat a pangulo ditoy Sinamar. Uncle Bangsalan. Ket sapay la koma ta agtalinaed ti pusom a napakumbaba. Liklikam ti agbalin a gamrud, kaanakan. Wen, Uncle. Daydi apongmo, ken daydi amam a nagbalin a pangulo ditoy Sinamar. Nadalus ti panagturayda. Isu a dayta ti tuladem, Manayon. Wen, Uncle. Laglagipek amin dagita a balakadyo. Napintas daytoy igamko, Manong Manayon. Wen, adingko. Nalagda dayta. Saan a basta matukkol. Inaramid dayta ni Tata Kulidaw. Magustuak, Manong. Kastoy ti kayatko. Ket aywanak daytoy nga igamko. Linaya. Oh, dinak kitaen iti kasta, Manong. Saan kadi a rumbeng laeng nga adda met igamko? Iti kasta, no adda agpanggep kaniak iti dakes, adda armasko. Sabagay, husto ka, adingko. Dika agdanag, Manong. Saanko a basta aramaten daytoy nga igam. Aramatek laeng no adda agpanggep kaniak iti dakes. Naimbag nga agsapam, Akliw. Nay, apay, baket Dammay? Lumabasak laeng ditoy paraangam, ta mapanak idiay umak. Nagadu a dalan. Ditoy pay ti pagnaam. Ditoy met ti naturongkon a pagnaan. Wen gayam, agsansanaykayo manen iti ranget, saan kadi? Wen a, rumbeng laeng, tapno lumaingkami amin. Nasken kadi pay laeng nga agsanaykayo? A kasla ketdin adda isagsaganaanyo a ranget. Adda a! Mala! Inkan baket Dammay, nagadu ketdin a sasawem. Ha? Wen, innakon. Sige. No kasta, adda isagsaganaanda a ranget. Nasken nga ipakaammok dayta ken ni Gunday. Wen, Gunday, kasta ti naammoak ken ni Akliw. Makitayo, Ina. Rummuar latta ti kinadakesda. Imbagak la kenka tapno maammuam. Ngem dina met kayat a sawen a makibiangka. Agulimekka lattan ken agpaliiwka. Ina? Amangan no ania ti aramiden ni Kulig-o kenka, balasangko. Dayta ti diak kayat a mapasamak. Dikay agdanag, Ina. Ta no agtignayak, nadalus. Gunday. Nasken a maammuak no kaano ti irarautda idiay Sinamar. Nalaingakon, Siampak. Wen, Linaya, kabaelamon. Masalaknibakon ti bagik no bilang. Wen a, ngem nasken a dika mamingga nga aginsayo. Iti kasta, dimo malipatan. Wen, Siampak. Ket ita, mabalinen a sanguek ni Akir. Ania? Ni Akir? Wen, kalabanek ni Akir. Saanen, Linaya. Sabali ti ugali daydiay. Amangan no ipaypaysona ket madangrannaka. Kabaelakon a salakniban ti bagik. Ania? Sumurotka met? Wen, Manong. Dikan tumipon kadagiti lallaki. Saan a bale, adda met ni Siampak a mangisuro kenka. Kabaelakon, Manong. Ania? Ala, intan, Manong. Saan a bale, ta adda ni Uncle Bangsalan a mangaywan iti kaanakak. Mala, sumurotka ngarud. Ket ita, mangrugitayon nga agsanay. Ngem sagdudua, asino ti umuna nga agparis? Siak! Linaya? Siak, Pangulo! Ni Akir ti kaparisko. Ania? Wen, Pangulo, ipalubosmo nga isu ti makalabanko. Awan parikut! Labananka! Saan a mabalin! Matuloy ngata ti panagsango da Linaya ken Akir iti ranget. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!